kubalulekile ukuthi live lihlale lihlandekile sesinenhlanhlaka lenkulu ukuthi sithola umhlonishwa lapha wasemthongwaneni Mabhengu. Mhlonishwa siyanivusela namhlanje lesihlanu ekseni. Siyavusela Makhanya, sivusela la kiso sive emakhaya ninjani makhaya. Khumbula lo ushaya ijoint la namedemo. Kunjalo mhlonishwa basemthongwaneni bahalalisa bathini engonyameni yamaswati kule minyaka lengamashumi lamane leseyiphelile solo yabekwa esihlalweni sebukhosi. Makhanya asikhuta libayethe sibonga lo mdzala wethu Nsuku ngoba akusiyo inhlanganipho yakhe lo mutse welive naye ukuthi alibambe lithule lisimame ngendlela lisimame ngayo lithi noma tikhona tingcinamba khombe kuphakamisa kumethemba lo mdzala wethu Nsuku sikhutala libayethe sithi sibonga kuba nenkosi lethemba uNkulunkulu esikhathini tonke uNkulunkulu lothi noma live linjani athi asihambeni siye kuye amemetele izilo la kumadima silibonile live nakathatha sihlalo letinengitindve eveni atsafana nayitolo nawubuka live liyakhanya ithe kuhlelele ngisho emakhaya awusakhona ukuphila ungeke ngahamba gezi kancane nje awusakhona ukuphila inkosi isithethe yasifaka yasonzita gezi emakhaya live likhaya kamnanzi nyalo sigijima ngemandi ukuthi wonke umuntu emakhaya kabe nemandi kulo 40 years lo mdzala wethu Nsuku amnika umsebenzi usahlala esihlalweni sibone live la kaNgwane lifika esigabeni la khona ukuthi bogogo babe nembashana laba ekutulayo noma sithandaza ukuthi akasibusise uNkulunkulu kumane kube ngconywana kepha ke lo muthe welive ucabangile ukuthi phela abantu abadzala kube khona abakuthola nabo sabona temfundo eprimary bantwana bafunza baqedze primary yonke bangabhadali lutho uhulumende akubukile lokho esikhathini sakhe lo muthe nawutibala letindvo leti tithi ikhona indlela lesithethe lenhle lesibheke kiyo siyathandaza ukuthi uNkulunkulu amuphe inhlakanipho letawenda ukuthi iphunze futhi sibone lenye inhlakanipho lesitagcina sifike khona iKenani esilive la kaNgwane ngeke sithi kuhamba kahle konke ngabe sinemanga kepha ke ngibe nenhlanhla mina ngihambile emaveni ikakhulu eAfrika nangu ngakahambi uhleli ekhaya wahlalela eGundwini wahlala emthongwaneni kuphela angeke ubone ukuthi live la kaNgwane lithuthukile kanganani le ntuthuko lesibonako yemigwaqo yinhle kakhulu sisengenda ngcono kepha nje ke siyabonga lokuthi ikhona incubeka phambili eveni la kaNgwane. Siba kakhulu mhlonishwa mhlambe usengakangeni ngekhathi endlini ngingabuta nje ukuthi kukuna lenye issue lese live lisabhekene nayo inzabe ukuthi emathuba emisebenzi akasiyo lasabalele kubantu labasha nine kube emthongwaneni ingabe i-challenge leninayo enivele nokuthi ngabe kunjalo dabatini lentendile to ensure ukuthi emaswati especially abantu labasha bayazuza kule sikhwama sengonyama sekuthuthukisa abantu labasha naletinye nje ikhwama deliver. Nangitha eParliament kwakungilenye ingcinamba lengifisa ngathi singayisombulula ngihleli phansi nga-reflecta ngabuka asikendi kahle kakhulu ngethi izathu ke letinenge angingenela ngephambili eParliament ngilethatha izathu ezivensakithi ngangingenela ukuthi akuthe tisombululo sinebantu abasha labafundzile bahleli netifiketi emakhaya kude laba kwendawo sitabomake labafundisa abantwana lena manje tincingo tabo tingenile abantwana bangakhona kuya esikolweni ngenzaba ukuthi bethe ti-school fees uhulumende bekathetha wabukela eprimary high school abasakhonike nalamathuba abasetulu kakhulu akasinje vele ukuthi angakhona ngumuntu ukuthi longasebenza ekhaya lokwenziwe nguhulumende ngoba ngeke ngikhona ukwenza mina ngingedwana uhulumende utene hlelo loluhle kakhulu na-agriculture wathi lo hlelo lwakhe angeke ngikusite niba nengi nawufuna kuba nengi kukahle but nawufuna wawedwa nakhona kukahle kakhulu uyasitakala lo hlelo lwakhe uhulumende luthi ukunasibambiso losikhiphako ukunika imali nje yena bese ukuprovide nangemarket ethi khichithela nangumuntu nangu lokunambodi nawungakhichitha nako lokusho kunambodi wena utawuba nayo imarket sekunike nemali sikufande kunelijanje lengitichenya ngalo lelibe nesibinzi kubantu labasha lathatha iproject lebita 3 million uhulumende wamnika lo 3 million ayedwana
ngaphandle kwetincabekelwano sekufuna ukuthi ube nesibinzi sekwenda lokho. 3 million umnikile wakhe emathenda akhe lamahle nami lengifisa live umhlaba ubone ukuthi awu lejali benesibinzi awuthatha lo msebenzi. Labanye ke batholile imali bena ingathe dabo ngendlela batenda ngayo bo 600,000 batholile bo 400,000 ayedvana umuntu ngaphandle kwesibambiso. Kukhona ke lo ukuthi kufanele bebanenge nibe ngilo 10 kepha ke ngijajuliswa ukuthi lena icondzana nemuntu lo yedwana ngiyo lebeke sigijimisa kakhulu umnyaka lesisuka kuwo nje ngithi siva asiyati le program yahulumende lekhona le kude umuntu anganawuhlala phansi akasebende. Manje ke sive ebuhlunguke ngekuthi labaningi bakhuthalele amabhontshisi kakhulu asaba maningi lamabhontshisi kepha ke wasuyasukuma uhulumende wase besivumile ukuthi sitawathenga imali engaka asiqhubeke siwathenge lamabhontshisi ngaleyo mali leyo. Ngiloko lesikwendile kakhulu emathubeni emisebenzi manje ke sive siyesaba kuthatha indvo lesikweleti nako lokukhona kwamanje lekufuna sik-overcome lokho more especially nangabe ikhona emarket naku makhaya ngifuna kugcina ngakho lokuhle la kulesikhwama lesi engikhuluma ngaso bathi noma ngabe uyavukela kuvukela wena ufuna kuhola uyatholela kulesikhwama ukhansi ngingavuka kuphela inyanga nami ngiyabhasha kuphela inyanga ngiyabhasha uze uyothengisa so iyende lento yadala impilo yabangcono kusho ukuthi mina ngicashiwe ngisebenza indvo lengeyami so ngimthanzile kakhulu lapho agriculture ngifise ngazuthi emaswati ngakukhuthalela lokho akusukumele lokho bakuve ngathi akusilo liqiniso kanti kungilo liqiniso. Siyabonga kakhulu Mhlonishwa. Sibonga kakhulu Makhanya ngisebenze kahle kakhulu. Siyaqhubeka nikhulumisana nebahlonishwa nine bekunene siyabonga sesinake umngoni Senator Lorraine Nxumalo Mngoni siyakuvusela namhle